anthu ambiri timawerenga m'Baibulo anachimwapo. Mwachitsanzo, Abrahamu ananama zokhuza mkazi wake kawiri, mwana wake Isaki chimodzimodzi. Mkazi wake Sara anaseka lonjezo la Mulungu, mapeto ake anakana kuti sanaseke. Yakobo nayenso ananama. Nowa analedzera. Davide ananda mkazi wa mwini. Yona anathawa ntchito ya Mulungu. Inu ngakhale ophunzira Yesu anagona pa nthawi imene amayenera kupemphera. Simoni Petro anamukana Yesu katatu. Mose anapha munthu ku Igupto. Tikukumbukira Farao atamba kumusaka kuti amuphe amunyonge, anathawira ku Midian. Ndiye timanena kuti it is not too late ndi Sylvester Namiwa. In the next 2 months, the next president of this country is Dr. Chani Ansah. Kodi a professor akukhulupirani bwanji? Mukupita ku BCA osadziwitsa, mukupanga ma meeting a secret ndi atupere muluzi komanso kabambe osadziwitsa. From there mukuchita fund Sylvester Namiwa kuti aononge boma. Kodi Professor Arthur Peter Mutharika akukhulupirani bwanji? Tinaona 2014 Joyce Banda anasiya kumukhulupirira Kumbuka Jali vice president wake chifukwa kuti anazipanga line ndi DPP. Osachedwa bomba atupere muuzi wasiya kukhulupirira Esther Joba chifukwa azipanga line ndi bomba. UTM inamutaya Michael Usi Newton Kambala chifukwa mazipanga line ndi zipani zina. Leronso tikunena kuti amayi mukazipanga line ndi opposition zinthu zanu sizenda bwino. Mugwire ntchito ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Otherwise mukhala ngati Judas Iscariot amene ampereka Yesu chikhulupiriro chonse ndikuchoka. Amayi mukhala ngati mfumu Saulo amene amakondedwa ndi Mulungu koma chifukwa cha kusamvera chikhulupiriro chonse chinachoka. Mukamamvera opposition anosapima panchombo amene apeza 0% ya mavoti pa 6 September akuti atupere muluzi. Amayi mukhala ngati Solomon. Mfumu Solomon inali anzeru koma chifukwa chokwatira akazi achikunja anampangisa kupembeza mafano mu nthawi ya kumapeto a moyo wake. Inunso mukamamvera Jessica Bwira akuti Namiwa amayi muyamba kupembeza mafano chikhulupiriro chonse chimene PM anali nacho payi chichoka. Chifukwa tikuze ndizoona pa boma ili anthu analivira kuwawa. Iniyo munangobwera mapetopeto ungokusankhani running mate ndikukhala vice president. Wapali anthu ena amene alivira kuwawa boma ili and moreover opanda anthu amenewo amene manjini ndi PM chifukwa iniyo mayi mwabwera kumapetopeto. Tikudziwa kuti ndiniyo amene mukumutuma Sylvester Namiwa ndi chifukwa tikubwereza kuti mayi Chani Ansah mukhale osamala kwambiri. Makadeti akuluakulu achipani aliyenseyo munachita kumpeza ndi amene asunga chipani anthu amenewo. Nthawi imene nankhumwa ndi Grazeda amasokoneza chipani iniyo mayi kunalibe. Ndi anthu omwewa amene amateteza. Mu nthawi imene Nsonda ndi anzake amafuna kusokoneza chipani iniyo mayi kunalibe. Popanda anthu amenewo iniyo simunakhala vice president. Ndiye kumathokoza muzipereka ulemu kwa anthu amenewo osati ayi kumutuma Namiwa kuti azankhula zopusa. In addition to that atupere muuzi siwa DPP. Kabambe anatuka DPP adizipani zawo. Iniyo mukugwiza anthu amenewa kodi mukufuna chani mayi? Mukupita ku BCA in secret ndikumakacheza na chair Professor osadziwa a DPP osadziwa mukuenda chozemba kodi mukufuna chani? DPP ndimene inayesesa kuti iniyo mayi mukhale running mate. Anthu amene amazungulira pa kampeni kumakunyozani koma zoona mwayi wawo zonsezi ndiye mukuyamba upo kuti ayisopato ineyo ndine vice president ndikhoza kuchita kachiwembu kuti ndikhale president chifukwa zimene zinazoonapo. That is why tikubwereza pano 2012 kunali vice president wachizimayi kuno kumawa. Ku Tanzania Magufuli anali vice president wachizimayi.
Ndetu kutiwa mawa mene wanguwa Sylvester Namiwa simawa ambayayi anila ntauzo. In the next 2 months, the next president of this country is Dr. Chani Ansah. Tivota, the answer is no. And why Chani Ansah akwenda kukhala president mwezi wibwa tsogolo? Amalawi tindi mafuso. Chifukwa president dinaye Professor Arthur Peter Mutharika. Akulu, history is the best teacher.